मान करी पखुम पीगनी अवा मैसा मरक्ता पुंसिगिलान ngasi mahati sarada karambagi nimit asida yang di sorok matta aikoina position amasat na bagida magta thawrang jarida asida asi aiba nimit asida jadi gani haiduna letok dilaki ba buktel chawba chawbi singbo aininga lekana thagatari aduba kana gumba jadi ningba leiragasu ngasi gi position asida saruk jabi haiduna hanna nani singgari karigumba ngasi gi nimit asida Pukil Saurabi Chalije Singna Saruk Janing Baleragadi Housing Matam Joksulagli Koi Chatpagi Malamaduna Yaragadi Aikoi Chanabagi Mapam Masida Mayam Puna Makuna Bagi Damaska Anna Nisingari Jadi Kumonala pada Kungangi Auduk Pudinda Yang beri kau bermeroi Kebaru Pamui Dakun Haksi Utsahai Bagin Hati Mamalai Betul Kamu meleroi Kedong Mayam Bagi Melasina Mangga Talal Harga Mayam Piar Ardi Ani Tauduna Maninga Sida Kasi Marabaduna Kelasigi Paling kauri imagi bungobung napa hawa dan seber masau lani jaan paandav saitu swalu manai Taibang Sinthaloi Dringai, Hairang Haimun Padringai, Alim Leda Kien Kibadi, Taibang Mapugi Karambalungam Kolo, Pende the Kohe Maru, Pende the Kohe Langam Sana, Pende the Kohe. Angang nawa oiriba nangi parina papa laktri kablak papa kaurak laga maman kari pakum pigani awa maisa marakta punsigilan thammayai da hundok piram labi nangi punsigi kongloi na hik na kapliba nangi palip imadi macakai na may cakna punsigi pamel kanglani jaan paandav saitu swalu manai